Vamos. ¡Tarán! ¿Quieres darle comida a las tortugas? Bueno, Vamos. ¿Tienen hambre? Mira, me traje. te vas a viralizar. Salgan a comer. Yo le doy mucho porque la chica no come. Mira cómo come. Ven para acá. Pues. ¿Quieres salir en el video? ¿Quieres ser youtuber? La Yo tortuga. quiero ser youtuber. La tortuga youtuber. Mira, allá, mira. Ven para acá, pues si nadie lo va a ver. Sí. Ay, allá. Estás comiendo. Ay, me asusté. Mira, mira cómo come. Mira, tira agua, mira la chiquitita. Mira, yo la saco. ¡Uy! Esas chiquititas, las tortugas acaso no te muerden. No. ¿Y la grande muerde? Sí, esta sí, esta de acá sí. ¿Y sangra cuando te muerde? No, te deja una marca nomás. ¿Cómo come la carnívora? Come, chiquitita, come, kawaii, come. Mira, apenas come. No, te puedes creer. Ya, ahora vamos a ir al regalo de arriba. Esto es como Hello Neighbor, hay que revisar todo. Hello, neighbor. Squatter, mi totumán. Hello, neighbor. ¿Qué dice? Come, eat, wear, open. ¡La luz! Allá está el vecino. No hay vecino, pero a veces hay bolsa. Mira, se cayó la copa. Yo bailando. Yo a la vista. La vista. ¿Te vas a subir? No. Igual. Uy, mira la piscina de qué color está. Está verde, el pantuano. El pantuano. Nueva palabra, el pantuano. ¿Tú no hablas? ¿No hablas? ¿Qué? Ah, está caliente. Este está quebrado, cuidado. Todo el universo. No el universo. Allá está el vecino. Hello neighbor. Y te imaginas, ahí aparece la cancioncita y aparece el vecino. ¿Qué miras, güey? Vamos a ver la tortolita. No. Oh, no. Mira, un Batman con cara de retarder. Un Donkey Kong. Y un hipopótamo. Un hipopótamo de Wilson. Oh, mira, ya está la tortolita. Mira, se le ve los huevitos. ¿Qué tortolita? Allá, en ese nido de allá, ese póster. Mira, a veces se ve esa cosita blanca. Solo, güey. No se ven, pero hay una cosita blanca. Ay, mi pierna. No. Mira. Yeah, Minecraft, sale. Mira que tenía ahí. Ah, querido feliz. ¿Te atreves a tocar el caparazón a una? Tírale comida.
No, ya comieron. ¿Estos son animales? Sí, son camarones. Camarones, son carnívoras. Mira el perro. Está Pobre siguiendo- camaroncito. El perro está siguiendo su cola. El pujo. Oye, acá hay otro lugar secreto, mi amor. VIP. Ay, no mostraste el baño. Y tiene delfines. Delfines. Y el espejo. Ay, perro. El espejo. Ay, no se me baña. Y este cuadro. ¡Clares! Se ve el estadio. El arbolito que brilla. El árbol de Narnia. Mira, mira, mira ya. Hola, saluda a la cámara. Hola, saluda. Se me olvidó que hay helado. Hay helado.